Ame sia ame ƒe susu le fiya. Míadze nusɔsrɔ̃ sia gɔme si ƒe tanyae nye be le yi ke míake ɖe Yesu ŋuti le nubabla xoxoa me. Mia dometɔ nenie nubabla xoxoa xexlẽ la edoa dzidzɔ na mi? Wao, mia dometɔ nenie axlẽ nubabla yeyea boŋ wu? Mese nubabla xoxoa ƒe agbalẽnyalagã aɖe kple ame ɖe hã yi ke eƒe susu la alo exlẽ nu de ŋgɔ le nubabla yeyea me ale be wonɔ nya aɖe he. Nubabla xoxoa ƒe agbalẽnyalagã ya gblɔ be agbalẽ le mía si zã. Mawu la edze egɔme kple nubabla xoxoa eye nubabla xoxoa manɔme la Yesu mate ŋu ava o. Eyi dzi gblɔ be nubabla yeyea ɖe, ɖeko wòle abe nubabla xoxoa ƒe nuwuwu ɖe tɔgbi ɖe ko. Alebe nubabla yeyea ƒe agbalẽnyalagã ya hã gblɔ be nubabla yeyea manɔme la, nubabla xoxoa mate ŋu ade blibo o. Nubabla xoxoa ne exlẽ la, dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke mele eme o gake nubabla yeyea la, dzidzɔ sɔŋ le eme. Nubabla xoxoa la, Mawu nye dɔmedzoe ƒe Mawu. Le nubabla yeyea me la, Mawue nye lɔlɔ̃. Elɔ̃ ɖe ema dzia? Woame eveawo ƒe nya ele eme pɛpɛpɛ ya. Enya Biblia la ɖeko le abe afɔkpa yi ke mídona. Mate ŋu do ɖeka dze be nàdo woame evea. Ta ele be nàxlẽ agbalẽ sia woame evea be nàte ŋu ase Yesu gɔme nyuie. Amewo be medi be masrɔ̃ nu tso Yesu ŋu eya ta la, nubabla yeyea ko maxlẽ. Ema la ɖeko le abe Yesu ƒe afã nyanya ɖeɖe ko elabena Yesu la enɔ fi ma tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔ kaka va se ɖe nyaɖeɖefia ta 22. Yesu la ele teƒe ma le Biblia ya me godoo. Eye enye ame ka hãe gale Biblia ya mea? Ewò la ele Biblia ya me. Biblia ya ɖe, enye agbalẽ yi ke Mawu ŋlɔ ɖo ɖe wò. Enye lɔlɔ̃gbalẽ tso Mawu gbɔ na wò. Ta nye kple wò míava ke ɖe eŋuti bena menye Yesu ɖeɖe ko míanɔ didi le nubabla xoxoa kple nubabla yeyea me o, gake hã míadi mía ɖokuiwo le eme. Ne menye nenema o la, Biblia ya ɖeko wòava zu abe blema gbalẽ xoxo ɖe yi ke woŋlɔ kɔ da ɖi ya ko mía hã mídi be míaxlẽ kɔ ɖo ŋku nanewo dzi ko. Gake nenye be èke ɖe Yesu kple ɖokuiwò ŋuti le agbalẽ ya me la, ke eva zu agbegbalẽ. Ele be magblɔe ema elabena tanya la menye tanya ɖe yi ke do dzidzɔ na mí tututu nenema o. Mawunya ŋutinunya kpakple ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya, nu ka wònye? Anɔ enu bu be o, Biblia suku meva elabe nyemedi be mayi teƒe ɖe ke ne wova nɔ mawunya gblɔ nam legbee ɖe kaka ɖeɖi nete ŋunye o. Gake fi ya míle míeva le mawunya ŋutinunya srɔ̃m gake ma mado ŋugbe na wò be ɖe manye nane yi ke ana be ɖeɖi nate ŋuwò nenema o. Ɖewomahi gaƒoƒo gbãtɔ ya me koe mate ŋu akpɔ dzidzɔ le eme o. Mído gbe ɖa míbia nenema ya. Susu yi ta wòle be mana ŋgɔdonya ya ɖe, ya nye be nàte ŋu ase egɔme nu yi srɔ̃m nèle kple nu yi xlẽm nèle. Agbalẽ ʋɛ aɖe yiwo ke mezã kɔ wɔ sladiawoa, woawoe nye ya. Geɖe le miaƒe notewo me gake miate ŋu adze nye ƒe nufiafia yawo hã yome. Agbalẽ gã woame etɔ̃ wosɔ gbɔ ale gbegbe hã. Gake le wo katã dome nenye be èdi be yeaxlẽ wo dometɔ ɖea, ke nàva xlẽ James Hamilton, Nu kae nye Biblia me ŋutinunya? Enye agbalẽ ɖe yi ke eya mesɔ gbɔ akpa o ale be nenye be exlẽe la, àte ŋu ase egɔme bɔbɔe ɖe. Ezɔ nu gbãtɔ yi ke míasrɔ̃ eyae nye mawunyaŋutinunya ƒe nusɔsrɔ̃wo. Nenye be ese ya gɔme ɖe, ke àte ŋu anɔ abɔkɔ yi dzi le xɔ̃wòwo dome be o, Biblia la nye hã mese egɔme. Mawunyaŋutinunya ɖe, woame atɔ̃ koŋ eyae li, eƒe nusɔsrɔ̃ woame atɔ̃ koŋ yae li. Gbãtɔa yae nye egɔmeɖeɖe. Egɔmeɖeɖe ya ɖe, ya koŋue dena akuvia ame me ale be esesẽ hã vie. Elabena ele be nàxlẽ nyati ɖe sia ɖe awɔ gbeŋutisewo ŋu dɔ ale be le Greek kple Hebrew gbe me. Ale be èle nya yawo nyati yawo yome dzrom kpɔ be nànya nàse egɔme tututu nyuie. Evelia ya nye Biblia me mawunya ŋuti nunya. Eya ŋutie míaƒe susu anɔ koŋ le ŋkeke etɔ̃ yawo me eye mana mi kpɔɖeŋu aɖewo tso le yi ke miazã mawunya ŋuti nunyae. Biblia me mawunya ŋuti nunya ya ɖe, eƒe taɖodzinu ya nye be yeafia mi le yi ke Biblia blibo la katã yia ŋgɔe. Ale be le yi ke wòkɔ wɔ ɖeka nubabla xoxoa kple nubabla yeyea ale be wòva ƒo eta kple Yesu Kristo. Ta Biblia me mawunya ŋuti nunya ya ɖe, ekɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ale be wòta srɔ̃ nu tso nu eye wònya le yi ke wòawɔe wòava kaka wòava ge ɖe Yesu alo le yi ke wòva ɖe eɖokui kɔ fia le Yesu ƒe vava me kple eƒe dɔwɔnawo me. Eya ta eku ɖe Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo ŋuti kple ale yi ke wòkɔ dze egɔmee le ŋutinya yiwo ke le Biblia me godoo la me. Biblia me mawunya ŋutinya Biblia me mawunya ŋuti nunya ya ɖe, eya ekpɔ Biblia blibo la abe agbalẽ ɖeka ene ale be efia mí le yi ke ŋutinya ɖeka ekplɔ mí kɔ ge ɖe ŋutinya yi ke gadze eyome la me abe le yi ke ŋutinyawo wokplɔ wo nɔewo ɖo la ene. Ale be nusɔsrɔ̃ ya efia mí ɖekawɔwɔ yi ke le nubabla xoxoa kple nubabla yeyea dome. Ele yi ke wode nu wo nɔewo me ye wova ƒo eta kple Yesu Kristo. Nusɔsrɔ̃ etɔ̃lia ya nye ŋutinya ƒe mawunya ŋuti nunya. Nusɔsrɔ̃ etɔ̃lia ya ɖe, eya etua eƒe nusɔsrɔ̃ ɖo ɖe ŋutinya kple nyateƒe dzi. Eya efia mí ŋutinya si ke ku ɖe Biblia ŋuti kpakple nudzɔdzɔ vovovo yiwo ke le Biblia me la ƒe ŋutinya. Eya la ewɔ numekuku ale be wòfia mí le yi ke Biblia gɔmeɖelawo la wose Biblia gɔme. Nenye be nya yawo meta le ɖewo gɔme sem o ɖe, ɖe le wo ŋu ne wotso me va yi ko. Enelia ya nye mawunya ŋuti nunya si wowɔ ɖe ɖoɖo nu. Nusɔsrɔ̃ sia ɖoa biabia sia ŋuti ale be Biblia bliboa ɖe nu ka ŋutie wòku ɖo eye nuɖoanyi alo nufiame kawoe míate ŋu akpɔ tso eme vevietɔ le nusɔsrɔ̃ yiwo ke míwɔ va yi la me. Eya ta akɔ egɔmeɖeɖe, Biblia me mawunya ŋu nunya, ŋutinya me mawunya ŋuti nunya ke akɔ ƒete kɔ ƒo ƒu nu yiwo katã nèsrɔ̃ tso katã me eye abia biabia sia ɖokuiwò be ezɔ ɖe me kae nye Yesu Kristo? Eya ta nu kae nye ɖeɖekpɔkpɔ? Mawu ƒe ŋkɔ ƒoɖowoe nye ka? Eya ta esia la, ahiã be nàkɔ nusɔsrɔ̃ yiwo katã wɔm míle fifia la akɔ ƒo ƒu ase Biblia gɔme godoo. Ke ava ɖo kpe nu ɖeka dzi esia míeyɔna be nuɖoanyiwo ta míate ŋu akpɔ nane abe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nuɖoanyiwo, Mawu ƒe nuɖoanyiwo, Kristo ƒe nuɖoanyiwo kple bubuawo. Eya ele vevie ŋutɔ le hame kple le Mawu nya ŋuti nunya ƒe nusɔsrɔ̃ ya hã me. Nye la ɖe medea bubu nusɔsrɔ̃ eya ŋuti koŋ elabena ele be nàse nu sia nu gɔme. Ele be gɔmesese deto nesu asiwò ku ɖe ame yi ke Mawu nye. Enya yi gblɔm wòle le Biblia la me. Edze agbagba fia nu mí ale ke Biblia blibo la le ɖoɖo nu eye wòna gɔmesese deto tɔ mí wu be le yi ke eƒe nyatiwo wotsi tsitre ɖe wo nɔewo ŋuti. Susɔetɔ, mídze egɔme ale be nusɔsrɔ̃ woame atɔ̃e li. Egɔmeɖeɖe, Biblia me mawunya ŋuti nunya, ŋutinya me ƒe mawunya ŋuti nunya, mawunya ŋuti nunya si wowɔ ɖe ɖoɖo nu. Atɔ̃lia ya nye mawunya ŋuti nunya si míakɔ de dɔwɔna me alo dɔwɔna tɔ. Eya la eƒe taɖodzinue nye be alo etua eƒe nusɔsrɔ̃ ɖo ale be le ke míazã Biblia me ƒe nyatiwo le míaƒe gbeŋkekewo me kple mía ame ɖekaɖeka ƒe agbenɔnɔwo me. Ta zi geɖe eya ƒe dɔwɔna nye ale, le yi ke mase Biblia gɔme. Akɔe kɔ de ɖokuinye me eye maɖe zɔ ɖe edzi. Le Mawu dɔwɔna me loo, le mawunyakaka dɔwɔna me loo alo le nye abe ametia ƒe agbenɔnɔ me. Leke makɔe kɔ de dɔwɔna mee? Mina míaga aƒo nu yi ŋgɔ vie ku ɖe Biblia me mawunyaŋutinunya ŋuti. Eya ɖe, eƒoa nu na mí tso alo efiaa nu mí tso ŋutinya yiwo ke le Biblia me kple tɔtrɔ yiwo ke kplɔ wo ɖo la. Tɔtrɔ vevi yawo dometɔ ɖewoe nye xexea me wɔwɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me eye ame ƒe anyidzedze. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔa efia nu mí tso xexea me wɔwɔ ŋuti. Ke ne míxlẽ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evelia, efia nu mí tso hadede yi ke le amegbetɔ kple Mawu dome. Ke Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃lia míkpɔ amegbetɔ ƒe anyidzedze wòdze egɔme. Nuvɔ̃ vava. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃ kpukpui 50lia Mawu edo ŋugbe na mí edo Mesaya la ƒe ŋugbe na mí. Ŋugbedodo gbãtɔ esi ke ku ɖe Mesaya la ŋuti. Eye tso fi ma ɖeɖekpɔkpɔ kple teɖoɖo ƒe dɔwɔna hã la edze egɔme eye etaƒoƒo alo emevava le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me. Esiae nye Biblia alo kpui ɖe ko la eyae nye nudzɔdzɔ yiwo ke le Biblia me yiwo ke míaƒe susu te le wo dzi gbadzaa la nu. Eƒo nu tso Biblia ƒe ɣeyiɣiwo kple kɔnyinyiwo ŋuti. Eya ta ɣekaɣie wòdzɔ? Nu kae dzɔ gbã? Eye emetsonu hãe nye nu ka? Ŋugbe kae wodo? Ɣekaɣie wòava? Kple bubuawo. Medo ŋugbe na wò be ɖe biabia ma si ke nye ɣekaɣie wòava, nyemaɖo biabia ma ŋuti na wò. Evɔ mawunyameŋununya si wowɔ ɖe ɖoɖo nu ya ɖe ƒoa nu tso ɣeyiɣi me nyawo ŋuti. Eya ƒe biabia ƒe kpɔɖeŋu aɖewoe nye esi. Mawu ƒe ŋkɔƒoɖowoe nye ka? Ɛɛ, biabia ya ɖe mehiã be nàbia le ɣeyiɣi kɔtɛe aɖeke me o. Nu kae nye ɖeɖekpɔkpɔ? Eya eku ɖe egɔmeɖeɖe ɖe ŋuti alo be woakɔ gɔmeɖeɖe tɔxɛ ɖe nɛ. Nu kae nye nu vɔ̃? Biblia me mawunyaŋutinunya ƒe nusɔsrɔ̃ ya ɖe, eba ebiana biabia tso nyadzɔdzɔ alo nu yiwo ke dzɔ le Biblia me ŋutɔŋutɔ alo ŋutinya yiwo ke le Biblia me. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nyawo kple nuɖoanyi alo kɔnyinyi yiwo ke Biblia exɔ de me. Kpɔɖeŋu aɖee nye nya kae Yesaya ƒe nyagblɔɖia gblɔ ku ɖe Mawu ƒe kɔnyinyi alo nuɖoanyiwo ŋuti? Èkɔe se ema gɔmea alo mawɔe na wò ale? Mose ƒe agbalẽ evelia ɖe, nya kae wògblɔ kɔ ku ɖe Kristo ƒe vava kple eƒe kuku ŋuti? Emae nye Biblia me mawunyaŋununya. Nudzɔdzɔ yiwo ke dzɔ le nubabla xoxoa me ɖe, leke nèkɔ kpɔ Yesu le eme? Nu kae Mawu le Israel ƒe ŋutinya fiam mí? Gake ɖe menye Israel ƒe ŋutinya koŋue míele sɔsrɔ̃m o, gake míele nu yi tututu Mawu di be ne mísrɔ̃ le Biblia ya me la. Ènya Biblia ɖe menye ŋutinya ƒe agbalẽ wònye o loo togbɔ be ŋutinya vovovowo le eme hã gake menye science book wònye o alo dzɔdzɔmeŋutinunya ƒe agbalẽ wònye o togbɔ be emawo hã wole eme. Biblia ya yi ke melé ɖe asi ɖe, eƒe taɖodzinua menye eyae nye be yeafia mí dzɔdzɔmeŋutinunya ƒe aɖaŋuwo alo yeagblɔ ŋutinya aɖewo ko na mí o. Alo agbalẽ wòanye agbalẽ ɖe ko míaxlẽ ko o. Agbalẽ ya ɖe, enye xɔxɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe agbalẽ. Ɖeko wòle abe amegbetɔƒomea ƒe atizɔti. Nenye be èva ƒle nanea le kpɔɖeŋu me abe foni la, agbalẽ ɖe kpena ɖe eŋuti. Nenye be exlẽa, anyo be míaxlẽ. Me ame ɖe le fi yi ke nenye be eyi va ƒle mɔ yeye ɖe ko la. Nenye be eva aƒeme ko ada emɔ ɖi eye ava dze agbalẽ xexlẽ. O do asi ɖe dzi makpɔ mede bubu mia nu ɖe ema ta. Enya zi geɖe la mi xlẽna agbalẽ ma yi ke kpena ɖe ŋuti nenye be nua megate le dɔ wɔm nyuie o alo nenye be nua gblẽ. Ezɔ ɖe lé ŋku ɖe woƒe agbeme ŋuti kpɔ be ɖe ele dɔ wɔm nyuiea. Woƒe agbe ɖe ele zɔ ɖem alo ele dɔ wɔm le yi ke wòle be ne wɔea. Eyi ke Mawu wɔ mí la, edze be newɔ dɔ nyuie. Ele be ŋutifafa kple dzidzɔ, kekeli kple hadede nyuietɔ le mí kple Mawu dome. Ele dɔ wɔm nenema? Ao, ema ta Mawu gblɔ be, agbalẽ yi ke mekɔ na wò ɖe ze naɖe gblẽ le teƒe ɖe. Biblia ya ɖe eƒe taɖodzinua, eyae nye be míakpɔ xɔxɔ alo ɖeɖe eye Mawu agbugbɔ aɖo mí te. Eye ɖeɖekpɔkpɔ kple teɖoɖo ƒe safia ya nye Yesu Kristo. Ema ta Yohanes ta 5 kpukpui 39. Yesu gblɔ be míxlẽ Biblia godo, míxlẽ Biblia bliboa. Le Yesu ƒe ɣeyiɣiwo me la, nubabla yeyea menɔ anyi o. Nenye be ele nu ƒom tso ŋɔŋlɔ kɔkɔea ŋuti la, ele nu ƒom tso nubabla xoxoa ŋuti. Ebe Biblia bliboa la, eku ɖe ŋutinye. Eye wo hã axlẽ eya abui be agbe, akpɔ agbe tso eme. Eye egblɔ be ɖe minya nu kae dzɔa? Eya la, eku ɖe ŋutinye. Mata amewo gblɔna be Biblia me mawunyaŋununyala ekɔ nubabla xoxoa kple nubabla yeyea eye wòadze agbagba alé wotsia ka le. Nu yi tututu Mawu di be ne mísrɔ̃ eyi ke wònɔ nu ƒom na mí tso. Mose ƒe agbalẽ evelia, Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia, vɔsa yawo, ese kple ɖoɖo yawo, azãɖuɖuwo kple woƒe nuɖoanyi kple kɔnyinyiwo, nu yawo katã. Egɔme tututue nye nu ka? Egɔme ɖeɖe ɖe. Ɖe wole nu fiam mí ku ɖe leke Yesu woaku ŋutia? Ɛ̃. Ema nye biabia ɖe yiwo ke ame yiwo le Biblia me nya srɔ̃m la wobiana. Edze agbagba hã be ne yeafia mí Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe taɖodzinu alo Mesaya la ƒe vava ƒe taɖodzinu le Biblia me godoo le nubabla xoxoa kple nubabla yeyea me siaa. Biblia me mawunyaŋununya ya edze agbagba be yeaɖe Mawu be yeaɖe Biblia me ƒe Biblia me mawununya ya ɖe edze agbagba be yeaɖe Biblia gɔme masemase ɖa eyi ke va bɔ ɖe míaƒe ƒuƒoƒe geɖewo egbe. Eya egɔme ɖe hiã sesĩe vie eye nyemedi hã be makɔ ɖokuinye de kuxi ɖeke me le akpa ya o. Enya susu si ta Martin Luther kple etɔ bubuwo, ame yiwo ke gbɔ gatrɔ asi ɖe Biblia ŋuti, wotrɔ asi le eha ŋuti. Susu si ta wotsɔa yae nye be amewo menɔ Biblia xlẽm le ɣemaɣiwo me o. Eye womenya nya tututu gblɔm Mawu le o. Wokɔ woƒe susu katã da ɖe ehakplɔlawo dzi be ne wogblɔ na wo be ele Biblia gblɔe nye si. Gake zi geɖe la, menye nenemae o. Ènya nu si ta ɣemaɣiwo me la womenɔ Biblia xlẽm oa? Ya nye be ɖe Biblia menɔ wo si o. Nu gbãtɔ yi ke Martin Luther wɔa, yae nye be neɖe Biblia gɔme tso Latin kɔ yi ɖe German gbe me. Eyi ke nye gbegbɔgblɔ bɔbɔ ɖe le ɣemaɣiwo me le eƒe nutome. Ke fifia ɖe, amewo le Biblia xlẽma? Nu ka ta? Ɖe Biblia mele wo si oa? Egbe ŋkekeawo mea? Biblia eva bɔ. Ale be Biblia agbalẽa ŋutɔ la megale bɔbɔm ale nenema o. Mída akpe na míaƒe fonuwo. Ame sia ame yi ke si fon le la, Biblia ta nɔ si sɔŋ. Gake kuxia nye be wole exlẽma? French ƒe agbalẽnyalagã aɖe eyi ke gblɔ be alo egbe nu le Mawu ƒe anyinɔnɔ ŋutia. Ebe míaƒe Biblia yi ke mílé ɖe asi la, ava ɖo ga ɖe me la, maganɔ anyi kura o. Eye amewo megale xlẽ ge kura koŋ o le abe ƒe 100 yiwo ke gbɔna la me. Eku gake Biblia egakpɔtɔ li. Ènya nu kae dzɔ ɖe eƒe aƒe dzia? Eƒe aƒe me ɖe, eva zu fi yi ke wole Biblia wɔm le. Woŋlɔna Biblia le. Nyitsɔ la mesee le Korea. Be agbalẽdzraƒe ɖe le yi ke wodzra Kristo ŋutinya ƒe agbalẽwo le fi ma. Gake nye nu kae va dzɔa? Womegale fiase ma ʋum o elabe amewo megale Kristo gbalẽwo ƒlem sɔŋ o. Ale be eva zu subɔsubɔ bubu ƒe fiase. Ta fifia míeva le ʋeyiʋi ɖewo me yi ke Biblia manyamanya la eva le dzidzim ɖe edzi. Nyemele nu ƒom tso xexea me godoo ŋuti o, mele nu ƒom tso ehame, sɔlihame la ŋuti. Nyemebu fɔ wo nenema gbegbe o elabena Biblia la ne le xlẽ ɣeaɖewoɣi ate ŋu ana nàdo alɔ. Biblia la egɔmesese la enye nu sesẽ. Metana mí kona nu abe agbalẽ bubuwo ene o. Ènya nu kae? Gbãtɔe nye be womese egɔme o tae. Eya ta míele teƒe ya eye míele fiam eye wònye míaƒe mɔkpɔkpɔ be ɖe Biblia la exexlẽ ava do dzidzɔ na Mawu tɔwo. Èganya susu si tae Biblia nana be èdɔna alɔ̃a? Ya nye be ɖe alɔ̃dɔɣiwoe nènɔ xlẽm tae. Àwɔ nu sia nu le ŋkeke bliboa me. Ɣekaɣie nye woƒe Biblia xlẽɣi? Zi geɖe nenye be èyina anyi mlɔ ge, ke èxlẽe. Gaƒoƒo nenie gale ŋgɔ nam ne mawu nye ƒe nufiafia nu? Ɣeyiɣi ke me míle fifia ɖe, ame sia ame le agbe ƒe mɔ bɔbɔetɔ di ne wòato. Tɔwo hã wole mɔ bɔbɔetɔ yi dzi woato asubɔ Mawu la ya dimee wole. Hosea ta 4 kpukpui 6 ebe tɔnyewo le tsɔtsrɔ̃m ɖe manyamanya ta. Eye be miegbe nu le sidzedze gbɔ ta la, nye hã magbe nu le mia gbɔ be mimanye tɔnyewo o. Eye eyi ke mieŋlɔ miaƒe Mawu la ƒe sededewo be ta la, nye hã maŋlɔ mia viwo be. Míagaxlẽ nu bubu le Hosea ƒe agbalẽ me. Hosea ta 6 kpukpui gbãtɔ. Be miva, mina míagatrɔ ayi Yehowa gbɔ, elabe eyae vuvu mí be yeada gbe le mía ŋu. Eyae de abi mía ŋu, ke abla mí, agbɔ agbe mí le ŋkeke eve megbe. Le ŋkeke etɔ̃a gbe la, afɔ mí ɖe tsitrenu be míanɔ agbe le eŋkume. Kpukpui adelia gblɔ be, elabe lɔlɔ̃ matrɔ dim mele. Ènya amewo nɔ nu sesẽwo me tom. Wonɔ fuwɔamewo me tom eye wogblɔ be Mawu la evuvu mí eye mebui be eya nye míaƒe gbedodoɖa le ɣeyiɣiawo me. Evuvu mí gake ade agbe le mía ŋu. Ede abi mía ŋu gake abla mí. Kpukpui adelia ale Mawu ɖo enue nye si. Elabena lɔlɔ̃ matrɔ dim mele ke menye vɔsa o. Mele sidzedze Mawu dim wu numevɔsa. Ebe ɖe mate ayi dzi anɔ vɔsa wɔm abe nuɖoanyi alo nane si wòhiã be nàwɔ ko o. Gake mehiã wò dzi eye medii be la wò la nàdze sim. Eye emae míele agbagba dzem eye míele mɔ kpɔm be míana be wòava eme le míaƒe sɔlimewo me. Nu vevi aɖe siwo gɔme wòle be míase tso Biblia me Mawu ŋuti Biblia me mawunya ŋuti nunya la ŋu. Nu vevi woame eve wòdze be ne míanya. Gbãtɔe nye Mawu ƒe agbalẽŋlɔla nyenye. Timoteo ƒe agbalẽ evelia ta 3 kpukpui 90 kɔe ɖe 80lia efia mí be Biblia bliboa la Mawu ƒe gbɔgbɔ yae na woŋlɔe. Mawu ƒe nyae. Amen. Nu ɖeka si me dzi meda asi ɖoa, eyae nye be Biblia la Mawu ƒe nya blibo ya wònye. Vodada ɖeke mele eme o alo mele enu o. Eyae kplɔa mí kɔ ge ɖe ɖeɖekpɔkpɔ me eye wòkplɔa mí kɔ gena ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me. Tagbã la ele be míaxɔe ɖe eme be eyae nye Mawu ƒe agbalẽ, Biblia la Mawu ƒe nyae. Eye evelia yae nye Biblia me ƒe nuɖoanyiwo alo eƒe kɔnyinyiwo. Ke eƒe Biblia me la, agbalẽ woame 69 le eme. Nubabla xoxoa la, agbalẽ 39 le eme. 29 le nubabla yeyea me. Míenyae ɖe alo? Míenya le yi ke míasrɔ̃e ɖe míaƒe tame wòatsia? Eyi ke míenɔ ɖevi me le Sunday school. Agbalẽ 38 yae le nubabla xoxoa me eye 29 yae le nubabla yeyea me. Ale be agbalẽ 76 yiwo katã le Biblia me la, wo katã wo ŋlɔlawo to vovo. Womedo go wo nɔewo o. Gake ne èlé ŋku ɖe nu le mɔ ɖewo nu la, agbalẽwo la wo alo woƒe nuŋɔŋlɔ la wode nu wo nɔewo me keŋ. Àva kpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ƒe nya aɖewo la, woƒe ŋuɖoɖo la ava do goe le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ la, Mosee ŋlɔe, ke Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ la, Yohanesee ŋlɔe. Apostol John yae ŋlɔe. Womedo go kpɔ o. Gake Mawu yi ke nye agbalẽŋlɔla ɖeka ma ya ŋlɔ Biblia bliboa, agbalẽ woame 76a to ame vovovowo dzi. Ema tae wònye agbalẽ ɖeka. Taɖodzinua ɖeka hã yae nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya. Biblia me mawunyaŋununya ya ɖe, ehe míaƒe susu kɔ va tɔtrɔ yiwo ke va le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya me. Tɔtrɔ gã yawoa, míegblɔ ɖewo va yia gake míaga aɖo ŋku wo dzi. Yewoe nye amegbetɔ ƒe anyidzedze, Mose ƒe agbalẽ evelia, le yi ke Israel ƒe dukɔwo va nɔ le Sinai to dzi, Babilon ƒe aboyomenɔnɔ, Mesia la ƒe vava, eye mí ezɔ la míele mɔ kpɔm na eƒe vava zi evelia. Esiawoe nye nudzɔdzɔ gã aɖewo eye ke fifia la wova zu sɔtiwo le Biblia me ƒe ŋutinyawo me. Eye míate ŋu ase Biblia me gbalẽ geɖewo gɔme wòade to o negbe míenya ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya kple eƒe tɔtrɔ eye míese egɔme nyuie. Eye tɔtrɔ ya ɖe, menye ɖe wonye togobi aɖeke le wo ɖokui si o. Ke Mawu ŋutɔ wɔ tiatia be yeakɔ eƒe nya kɔkɔe la na mí le mawunyagbalẽ vovovowo me le ɖoɖo nyuietɔ nu. Eye ɖoɖo nyuietɔ ya la, ekpena ɖe mía ŋu alo eɖe mɔ na mí be míate ŋu akpɔe eye mɔkpɔkpɔ hã anɔ mía si ɖe eƒe ŋugbedodo kple eƒe mevava me. Ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo le nubabla xoxoa me leke wòva dze wòva dze go le Kristo ƒe dɔwɔnawo me le nubabla yeyea me. Ƒo eta la, Biblia me mawunyaŋutinunya ya ɖe, eya eƒe taɖodzi koŋ la yae nye ɖeɖekpɔkpɔ. Eya ta nu ka nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya? Eya etso ɣeyiɣi ke me amegbetɔ ƒomea edze anyi eye wòhiã be woagbugbɔ aɖoe te alo woagbugbɔ akpɔ ɖeɖe. Eye Mawu dze eƒe dɔ gɔme tso fi ma va se ɖe ɣekaɣi Yesu va eye wògblɔ be magava ake. Eya ta va se ɖe eƒe vava zi evelia, emae nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya. Ẽ, amewo ahe nya tsi tre ɖe eya ŋuti ya gake nyea mexɔe se be amegbetɔ ƒomea ƒe ŋutinya eɣla ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya me. Dzɔ vevi yi ke le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya mea, ya nye hadede yi ke le Mawu kple etɔwo dome. Ewɔ nam abe mede akuvia me o geɖe ta míayi ɖe evelia dzi. Ewɔ abe esɔ miniti 5 na mí. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya akpa ya ya nye fi yi ke míakɔ Biblia me mawunyaŋutinunya ya kɔ de dɔwɔna me abe le yi ke megblɔe na mi do ŋgɔ. Eye míakpɔ le yi ke eya ewɔna dɔ alo awɔ dɔe. Ele be maƒo nu na wò tso nu yi ke ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya nye. Agbalẽ yiwo ke woɖe kɔ fia mi do ŋgɔ hã. Takpekpe ya ƒe taɖodzinua, agbalẽ ya mee wokɔe le eyi ke Reverend Abraham Park eŋlɔ. Tso fifia va se ŋkeke etɔ̃lia dzi la, mawɔ nye ƒe nufiamewo alo nye ƒe nufiamewo woatso agbalẽ yawo me. Egbe kple etsɔ la, mafia nu mi tso agbalẽ gbãtɔwo me si ƒe tanyae nye Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ dzidzimenyawo. Anɔ bubum be ɖe míele anyigba ŋuti nunya srɔ̃m fifia eye ɖe míele dzidzime gbalẽwo me yima? Enyo, meda akpe na Mawu elabena tiatia aɖeke mele mia si o. Ele be nànɔ afi sia ne èdi be yeaxɔ dodo ɖe dzi la. Ele be nànɔ afi sia eya ta makpɔ wò le miniti 50 alo 40 megbe. Akpe na mi.